Suluaulama ile nei fo Afiafi o le aso se fulu tolu le nei o te sema lua aso lua le vai aso fa solonga o tatou fe au manga luenga fa malonga lua le tatou watunu ia na fa pe ile nei aso fe au manga luenga fai mato ulu nei wanga il tala fa tai o pia nei ia male ofisa tu tono le tatou e kalesia fa malu fo le nei aso ia mo ile fa malu ia e langona lava le ava male vevela le la ia e whaafitai whai mato uru nai wanga a mata mai na to uru nai timu mai se me pe o le tau le tolu ia o le lava e whai mama ulu le Afiafi nei le talwhaatai o pia ia o le tātou por kalame lava i o le Suluaulama o le whaamalo i tiute mawhaiva ia sa whitai tunga e il tātou atunu i so se tafa o le ainga o le nuu o le tūmalo o le malo male kalesia Samoa po atunu e mamau whamalo atu tātou por kalame le Suluaulama i tiute mawhaiva. So se whi aua sa ngā pātia i tātou le nei aso. Pē tau tua i le a inga i tua, sa whaile whaatoanga, sa whangota, sa whaule whale, o lau lava pisinisi, o lau whale o loa, o lau whale ainga ma lau maketi tafutafu ala o le tele, ia o lau pisinisi nei tal whaatai o pia o lau whale o loa. Tā ngā luenga le malo ma whala potputonga. Au nanga ese le kalesia so se kalesia ia o le fa malo atu i le fenga e fo infa nga luenga ia o le fo uma ia la solua la to fa malo atu tatu tunu nga lue fa mo pele fa malo ma fa tai tatu langolango autu o tatu fa malo tatu i le ofisile pulenga ma le tatu matanga luenga le fa nga luenga atu le tanga luenga le pisinisia la manuia malipa mo le langolango ino le tātou por kalame. Whanau lava whaafitai tau tua le tātou malo, e le ngata fo ilea, au o nanga ese o le ofisio soani ai company, whala potpotonga, o le malo, vaenga uma whaapena, ia wha malo atu le tātou por kalame o le Suluaulama, i le nei vaenga o le Afiafi. Ia, whape fo le tātou whale o loa o le SOS, tātou whale o loa anga le lei o le SOS, malo lava le ngā lulue. Ma lo fo ilango mai tātou por kalame. Awha peo ise o loa e sa ilia, mo le tātou whale o loa. Ia awhi ane, tele au nanga le tātou whale o loa le SOS. Mai se lava pe awha peo le tau tāpena so wha moe. Aso whanau, o le maliu, o le sao whai, o le whai poiponga. Mai se le nei vai tau. Ia awhi ane le tātou whale o loa. E tele fo i o loa na ese na iai. Ia mo lo si le fia. Ia wale nei vai tau. Ia le ngata ilea o le papa instant koko Samoa. Ia wa fo i le au ona ma le langolango mai ua mwhai e peona watu tātou por kalame. Tā wai o le koko lea a mesia le nei vai tau a mesia le kirisimasi. Ma na e sina koko Samoa e inui le ti o le kirisimasi la tau a wala le kamalea e tau le palua fo i le peo le mele ni masani ai. So e tuta mai te paru koko ia wo mai o e tafao Krismasi ia na asua o lau sipuni koko fa puna lau iputi ia sa eulo ia tau mafa lo lau iputi o le tatou instant papa o le instant papa instant koko Samoa le na sa iliane o lo i tatou fale o loa ma wai le koko na ia e tofo le ia mo oe ia fai foi ona fa ma wane le numero telefoni ia male emaili na wai lunga le tātou whalau loa. E whaso tai ia maua atu sau kokolo na ia po whea foi whai ngofi na maua mo oe. Ia wafule nei vai tau. Mana ia le tamal na ia vave lava. Tau le tinga ina e paru e peo le mele na masani ei tātou. Whaftai tele tātou langolango au tū malo ngā lulu e nei aso i whaau ngā luenga le tautua ino le atunu umna i tātou tangata. Ia malo foi whaftai le langolango mai. O mawhai untu ina tu tātou por kalame o le Suluaulama i le nei fo Afiafi ma Afiafi malava ma lo whaftai langolango mai whaftai le tu o le tu whale o le kalesia le au whai ngā luenga tutofi le kalesia ma whaululungo e kalesia so se kalesia i sa monei ma tunu e mamao wha malo atu lava ma lo whai tatalo tuli ai pea ngā luenga tama whanau o le tunu u le ngata i tātou lau whanua i sa monei ia fa pe foi ia tunu e mamao ma lo la fa tai fa talo ia te utou la foi nga luenga
Ia whaamalo I tamau le ekalesia e whakasa mo tō whaletua. E ngata fo I lea o whawhengainga I so se ekalesia e whakasa I Samoa nei. Ia whapea fo I ekalesia e whakasa ia tunu e mamau. Malo lava mo whi au mga luenga sa whengai ma le ekalesia. Ia o le malo, tu whale o le malo, o le au le malo, ma le suiau, mo la masiofo, o le fono au whaitu la fono, o le tamaitai pāre mia, sui pāre mia, ma le kapeneta, ia, o fono a fionga ri whaipule, ma le fono uso le tunu, la o fionga le fong fetalai, ma sui fong fetalai, ma lo lava, mo tiu te wha wau, whiangai lava o tau ma tiu te li poi upo le tunu, ia ina ia maua se lumana I manuia tu la fono I ola le iai tangata o le nuu, tangata o le atu nuu, tangata o le tu malo, tangata Samoa, wha malo lava ia te utau, wha moe moe tu foi, ia tina ese, mo le manuia lau telo si o tātou atu nuu, ia mai ia mātou ia no nofo I tua, se ia o mai I lau vaenga le nei pia, ia ma o atu I o le mātou vaenga le no nofo I so vai, ia le manuia o ngā luenga le malo lava ia te utau. Pa malo I mta ngā luenga ese le malo, ma mta ngā luenga tu maoti, wha la potonga, mai ai wha ululunga, ia se i o lava lau whai ngā luenga, tiu te ese sa whenga I le nei aso, le tautua ino le atunu. Malo lava ia te utau ngā lulue, wha malo losi, le toi ma maufo I ngā luenga le tausanga, ia ai tātou malo lolo, le lope ke uka ko malo lolo le vasfou, te langona o se teimi le vasfou, ia wha mai alo fo ngā luenga le malo, ngā luenga wha ala potonga, tu maoti, ma pisinisi, ia ai tātou walo loa wha manatu, le whanau mai o le pepe fau o le kiwisimasi, ai malo ngā lue, I le nei fo yaso, wha malo nei tātou mātua mātutua, le ngata I lea, ia o tātou mātua malo lo pensione, malo lava mo Tapuaiga mātua, ia oa ai manuia foi fe au mga luenga ia fe ngai ma se tātou tunu u le nei fo yaso ma lo lava ia te utou matua nofo lava I maota malawa ia matapta puai fai wa tama whana wale tunu po fe lava le li o fai ngā luenga ai manga lue ai ia ai tapo ia lava e utou wha malo le maota I mapui whangalele ma lau fai ngā luenga lo iai ma lau matutua ia wha apea fo ia le mo tele sa la fai ma lo lava tamama tina ia o matua mawhana wa onga, o loo whaua pēa onga manatu ia, ia onga, o le whamalo mo le Congregational Samoa, sa ila tau whamanuia le so, ia whamalo le tamaitai pule, ia karene whasila ma le mamalu o le ai ngā whaia onga, ngā luenga tele o le nei tausanga le whaingofie, ia whamalo fo I matua, ngā luenga lango I nei whanau, whamalo ia I lato uma na mau whailonga nei. Ia whamalo fo ia te oele sa le laki nei tausanga. Ia ai tau whaile tausanga fōu. Ia tali masinei ngā luenga nei mātua. Whamalo lava Congregational Samoa le sa whaatino lato lau ngā tongi lea so. Whamalo ai fo ilea I whanau. Ia o lato sa fo ilea sa mau whailonga. Malo lava. Ia sa o ile le afoi le fa malo si el sunga fa fenga ia se la la lumanu vai ta il sauninga e o mela va sa lulu ia mai tu sanga ia le o se nei o nga luenga tanga tala vai malo la vai te to ia sa mau fai longa ia tau fai a tilita to le na le laki nei tu sanga ia wa foi se ai o Tapuaiga nei matua mo tu sanga fo ia manatu ia ua whaeunai fo ilea o ngā Congregational Samoa ia mo le nei fo I tausanga e toe atu wha malo tele I le tamaitai pule ma le ai ngā whaia onga I le ngā luenga tele sa whianga iai ia ma le tātou Congregational Samoa ma lo lava mo tiu te whai o le wha malo le nā le wa e nei whanau ia ma mātua ia o lea fo ia le tali mai a whanau nei tausanga ia wha malo lava I mātua le ono sai I tau whainga fo ia nei whanau nei vai tau ia whanau ia ta pena lei vai wha lei nei whi au le whale ia mnei vang wha pena ma ole no so ania I tamamatina ia wai koe ailo fo ilea onga le kausang fo ia kouko yo fo ilea tawhau lea onga ia ai whai to tasi a ngā luenga sto ina masilo matua wha o ngā leile temile nei
so ne te mam tina fa ta lo fa ile fa malo ile ngalu lu fa vai taimi mana tu le ma o tala ye ini si la asesi mai le fa ingon leva yaso le fa mtu mai la tu fa le fa ngaluenga Australia New Zealand ya malo lava ma wona lu va yaso ya si mai nei tato ai ngai Samoa ma si mai nei ma tu mal Tapuaiga le tapo yatu ia fa pe te pena e mai ia te talo ile tua ina ia lao le ia e tau no mai manuia ma was fa singa malosi ia ma toe fo ia tu fo nei vaenga ia o le tatu ia ngaluenga fa vai taimi ia e ngai ve singa ia na i o tatu malava lele i le se vaenga le leina mo tatu sila i fo nei vaenga ia wa afia umata ngata na ia o talal tatu pa angana moli mau mai ia na wa mai al tangata fa ali do naita ia la afia umaya matangata la yo ele ngata fa upunga talafo ia ma vaenga uma fa pena ma vaenga ese ia ele fo mai fa na ulaiti ina solo tato yo no fonga fa tele o vaenga fa pena ia fo la mea i tono lo ainga nei vaenga na ia wale ave no fonga fa tele tu ala lo tato por kalame nei fa fita ulina fa tino ai si lai fo nei vaenga ia tato tunu se ku ia nga mea ai o le su emel manuia mo na tato ainga ia tapo yatu o le fa malo mo ba nga la val tato pa tato por kalame Suluaulama mo mal tato por kalame tutuila o manua Hawaii Amerika fa solo nei i Europa Afrika ma sani mo mal tato fa malo i Somalia o Syria ma sani mo mal tato fa malo le usafaltui atono manuia ia fa solo mai ia Afrika Australia New Zealand mal Pasifika fa malo atu pe fa pele mo mal tato fa sala ngai lunga lo pe ngat fa lang malo lawan ngalue ia po fe lava sa e ngalue le nei yaso pe sa e le fale te pena nei le fanua le fale pe sa e anga ilo manga pe sa fa ngota ia sa fa ilo fale la to nga luenga sa i le yaso ngalue ngale kale sia ngalue ngale nu sa fa tino ia o mai ngalue ngale kale sia o company ma fa poptonga o mai le kale sia ia o le fa malo al tatu por kalame fa malo la van ngalue male on sai ia le fo watu mai tatu ngalue nga tau mai ile fa i ungo le fo yaso ia le tatu ta pena ile afa fo ile va yaso malo la va Samoa ngalue le atunu pele ia afa pena fa le tonu le yaso ia pola la fa le tonu ia to sisi lo toani po fe o to ile sa ile an ngo fo ile ram ko ma fa ngai lo la ia le mela to to wa ke me finga o vale le finga o vale fa me ia le amale ia e moenga a ko ngo fo ile ram ko ma fa mo kwa le mo kwa se singi al mela fa al me mana ia la pe fa pe to tino o le se me o tanga te foi le ki nga se la finga o se ia o nai vaenga na mo fo le sai fe mo ngaluenga fe ngai mata to fai se tato fa fianga wa fo no fo malu le fiafi ia fa wa ile o tato por kalame
fianga lava e whaanofo malu ai le au lia mai o le tau Afiafi o le nei aso i whiau mga luenga. Malo lava ngā lue, malo le on sai, malo le whaatotoa le tātou tunu. O le wha malo mo le sunga i le whawhenga ia mua au whangasua ma le whalitua e atau vela. E whapea foila o telo le kalesia e whakasai vai te le uta. Ia o le ana maua ia o poana po, ia na tala ina ai le tātou por kalame masani e le tau whailoa le tātou tunu. Le se furu tolu aso le kirisimasi. Whamalo le sunga le whawhenga ma le whalitua ma le kalesia. Ia ona o le por kalame ua loa fo i tau sanga ia o whaile whai walta o le whaalau i loa le tale le lia ala i pepe le kirisimasi e ala i pese pesenga sfulu tolu asa o le kirisimasi ia ua lau i loa ai le tātou atunu mātunu e mamau le pol kalame whamalo le sunga le whawhenga ma le kalesia whaau au pea o le pol kalame ia ua lava le nei vai tau ia o le whamanatuina o le kirisimasi pesenga ia e whaalatalata mai i pea le anganga o le kirisimasi ia i tātou Whapele uta pena le fale, manatu lava e mase e el nei Afiafi. Tal whatai o pia ti munga le nei Afiafi, ia le ma ulu te mil nei. E tautua nala uta avale, i lo wanga ia i le fale. Se i wha uta utane o nau mase e fulta le awal tele. Fualau le aveina o le tau aveina o la uta avale polo sa, ia i le tulanga lewa i le tatou awal tele nei vaenga, lewa mase e. Ia waso na wha amasao ina la uta avale. O le si vaenga le na whautua maisitasi o tatou tātou paanga na nei, o le mele o foi o le alo lau ta avale tono le awale tele. Ia e ala tuama e whai maalia, ia e le tau tope fual ta avale le ilungo le awala. Le na whamana tu mai tātou paanga, e le ta avale nana pea e anga ilungo le awale tele. Ia le tau whai telefoni, au al whai telefoni o tau avela o ta avale, e soli tu la fono le mele na, se sila nei lo saunga le mu anga il fale ne saunga le mu lo tele fa malo mo avta vale pasi ta vale o pasese o le loli o le kiliva fa malo sunga ya aso ya male vaenga le kiliva ya tonu sa ustai mo to tu la fono la o tele ne yaso malo la vateis malo nga lu ne Afiafi o le whamalo nei mea o tupu tato tunu o lo inei le malanga le tamamatei ne o le University Newcastle i Australia. Ia inai suenga le tato tunu, ia pea o nei le saasia i le office o le SPREP, le vaenga fo i le o le SPREP, ia o nei le nasia i le vaenga lea. Ia pea o naisa i ilinga i le afianga o suinga o le tauolo i aisio. Se o tātou tunu. E le si vanga tā wale na longo mai se tātou por kalame. Ia e isi tiu risi lea na fsota i mai au se tālia. Ia ona mailana whaasea i le 5 tango e se o tātou o si tu risi leo kesi. Le na fsota i mai le tātou unanga taun whailo atu se tatu kaukua ngama o kaukupulanga. Alu e tō le talo ma tō le whai au le hua le alu lama le ato le kulisi. Ia lea e lelei mo le tātou atunu, le tau whao mai tātou tangata tā whao mai mo mai whafo. Ia e leua awhi mai situ risilia, ia mawhaso mai le vaenga le tautua nā le tātou atunu, ia nei tangata ia tautua nā le tātou whatamali i ma le whaaloalo fo i lea e whao ngā ia ona o se tasi leo pāanga e selfia sau samu nei, ia e nā awhi mai whailo mai, ia o tau awhia le lima tango ese ona me to tino e nisi o mamalu o tātou o tunu. Le si vaenga le whailo mai wa tau mātutu ia tātou no whanga fwoi nei pu ele sua vai. Tau mātutu fwoi tātou vai o no lai titil sua timul nei vai tau. Ia se isi sila ni le sua vai. Wha mole. Se fel sua vai. Ili nei vai tau wha mole. Nei vaenga na ia o le tau nei mata upu na o lo tau longo le tātou o tunu. Ma nei ale akimu ia mawala wanoa. Whaatali whaapale le ele vai. Ia ona o le tau uti sua vai a tātou in nei vai tau. O le te mineo lo whaanga solo le Pacific Maritime Boundaries Workshop i Sydney, Australia, o le vai a solo na rua nei. Le whamaloa tua i a Asiata tu i Anapu. E o le whai masui le tātou atunu o le vaianga le ia o lo whamaloa mai lava o lo manuia lato o malanga i o Sydney, Australia. Ia maero lava i le tautua le tātou atunu alo wha tātou por kalame Asiata. Manuel malanga ia vave toi fo i mai oe ia eva ai to do mal fa nau teno vanga na
o sirfia le tatou tunu fa malo lava nga lulu le tatou tunu ni vai ngole fiafi pe ana fa yatu tau tua nalo sa ngale mu ya tau fa mai ai fe mga luenga tau ave le mu lo ta vale tau ave fa tete ya amana ia le sio uso ma le sio tina ma lo tama ya ma lo watari le fo ye lan ta vale lu ngale o tele ya fa pe fo ia lo tama ma lo tina ma lo watari le sa vale tafta fo la o tele se sila ne yai inai vaanga le mo le saunga le mulo tele fa malo ntanga luenga leo nga luenga fai pea fa malo fo ntanga luenga le soifo malo loina ya wale vainga lau tele le soifo malo loina ya male ntanga luenga leo ile tatu saunga le mulo tele fa malo le official tine mu ntanga luenga le tine mu o ntanga luenga le vai ntanga luenga le IPC ntanga luenga le vai ma le IPC le na yaile de fasi silanga le ia mo le sefe ino le suavai ona o tau matutu tatou faatano foi le pu el suavai e faapea foi suavai mo afi mo li faamalo atu ai faulunga matagaluega le vai ma matagaluega le IPC e faapea foi le official taimulunu vaaiga o le tatou saoga le mu lautele faamalo ia toutou ia ni faapea foi nisi ua faagalo latou e faamalo uma ia outou matatou i le ia foi fa mga luenga o le ne yaso la fal tatou se tatou malolonga to foi mai fa wau tatou por kalame Oh
Thank you.
Ia toi tali mai o tatou por kalame ne fiafi. Fi tai tunga fi au mga luenga e me fesasi ai ai. E fe se ngai mawai. Ia o nau fo e falle ya tili se mea. E so fai le fai ele si o le mta fai o ele si. Fe se tai ngai luenga. Fe se ingai a inga o le nei aso. Pe fo se sina lua tau upu o lua tau ilunga le pasi. Vaenga whapena ia e kasi ale awala e toi fo ia in vaenga le na o le tātou fo ile tafu el sa tau ro keliso. Tātou sa ili whaamanga longa ia wafo i whese sa ingal nei aso. O telefo i mea sa le leina whaatino. I fo i teime o tātou whaapa ole mwhai kona tonga fiti ia e ui i le whaasino mai o le atua i tiu tema whi au ia matulanga o tātou ngā luru ai. I nei vaenga ia. Ia wa fitau i foi mala ngata tau ona tātou wha foi levi inga i le atua wa le fo tini mai tau fiafi le ne aso fe au mga luenga lana puipuinga mal ta inga mai lava le tai ao se tau mo le vaenga le fiafi ia fa manu pelo na suafa mamalu ia ona la tau singa ia i tātou wo fa tasi le futia male umele pe ole upu Tapuaiga le au matua ma tatalo le au faigaluega ma faatinoga o tatou feau ia leu taunu i le saoga lemu ia foʻi leo le viiga i le atua o le tatou tapuaiga afiafi pe ata le itulaeono o le foʻu tapena mai ia o le tatou tofi o le susuga ia pe taia le avai ia mai le e fakasa i fagalii ia ua tapena mai ia auā le tatou osinga taulaga ma le faiga tapuaiga o lenei vaega o le afiafi ia tauia na au mai le agaga o le atua i lau faafogafoga Samoa ia maua se ai o lona fetalai mai lenei vaega o le afiafi ia maua foʻi se manatu o le tatou tofi ia alu ma le mana le upu folafola e le mai le tatou tofi e tusa o le tatou faigaloto o lenei vaega o le afiafi mai mo mai faafefiaga faauau ia o nai viviga o le atua saga faamafanafanaatili ai pea o tatou lagona o loto o agaga ma finagalo ia o tatou tapena atu ia mo se tatou faamaloseʻau faaleagaga e a le tatou tapuaiga afiafi a maea ia faauau pea lea o le tatou polokalame o lenei foʻi aso Joy.
Samoa o mai o le tātou Tapuaiga le tua le nei Afiafi. O le mea sa iai talu le amatanga sa mātou whalongolongo ia. Na mātou wawa ai atu iai o mātou mata. Na tango fo i o mātou lima iai le upo le ola. Ia tātou te talo mo le ngang pa ia. E whio mai ngang pa ia, tautu loina la mātou Tapuaiga le nei Afiafi. Whātu tumu i mātou e lo nganga, e nei a mawhai le rie o la mātou wha matala ua whionga pa ia. Nei a mawaini a nganga se tele mo lo malo. E ai wai mea uma, i le wha sili no lo lava vinga. I le suafa pele o Yesu Keriso wa mātou wole mawala au atuai. Amene. O le whaitawina wa whionga pa ia le tātou atua, tus filfilia mo tātou le nei Afiafi, mo mai le whenga ingo fau, tus le vangalia luka ma tā upo e wha fonga o le whaitawina le whai upo e wha sifulu, e o atu le whai upo e wha sifulu wha. Wha fonga ia i a whionga pa ia le tātou atua. O i lātou uma sa iai tangata e mamai i mai ese. Na lātou au maia i lātou i a te ia i le ngoto le la, wa pai tasi atu o na ao i ante i lātou, ma wha malo lo i ante i lātou, o atu fo i te moni i whafo i e toa tele o alalanga, o oi lava le Keriso le alo le atua, o na vavao le o ia i ante i lātou, o ia le mawhai o na lātou tautatala, a wa lātou i loa o ia o le Keriso. Wao, o na urufafo le o ia, wa mali watu i le mea tufua, sa ili fo ia te ia le moto tangata. Ono mai e lea ia te ia, mta ofi ia te ia. Ina ia le maliu ese o ia te ilantou. A wafetala iatu o ia te ilantou. E ta tau o na ufola le tala le lei o le malo le atua. I nisi a aifoi. A wao le mea lea na awina mai a ia. Na tala iatu lea o ia isu nako o kalileia. Sang wha malamalama ati le nganga o le atua winga loloto ana whionga pa ia. Mai atu mau atu pe i ata ia lona lava vi inga. Nei eo o le wha vavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalo le atua le tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. Whiwhiria le fue upo e fast food tolu e whai mamatua o le launga. E wha pea lo na whai tauina. Au fetala atu o ia te i lātou. E ta tau o nau fola atu le tala le lei o le malo o le atua e nisi a aifo. Au wao le mea lea na awina mai ia. O le au tu o mawhauwhaunga wha le nganga mo tātou le nei Afiafi. Ia wha sala lau le tala le lei. Ai leo tala o le lalolangi. O tātou masani le vave o le sala lau o tala i le nei vaitau. Ai mai se pe a fai o se mea fou, po se tala matautia ua tupu se nofoanga. I le sawa o swinga o le olanga ua iei nei. A fai e mafuli se pasi i le malanga muli i tua i le manava i o ngā ruenga se tulo. E tā i fo le valu i le Taimio News, to i titi i loa uma e Samoa ma le lalolangi i atoa le mea ua tupu. E le ngata i upu ma wha matalanga. A o ni ata fo i mawhai o na tātou mata iai e whai ma mori mau. Pei tai o le tala sa whaitawina mai le tusia luka. E le o se whalawe lawe tau tā vale, po se mea e fau le tātou whalongu. A o le tala le lei a i o sukeriso malana ngā luenga whaola. Ua loa tau sanga o sala lau i le lalolangi atoa. A sila tatoa i tala o le ngā luenga whaola na whaia Yesu. Mga luenga na wha au e lau apostolo. Se ia oi ngā luenga na whaia i lātou na tawasaina atu moto le Pasifika. Ai maise ai o Samoa nei. I le tala ina o le tala lelei. O loo manino ai o le tala lelei. E leo se tala na tuu wha solo ma le file mu. E leo se tala na wha sala lau wha vaitaimi. Po se tala na tā lai e ni tangata nofo le ai. O le tala le lei mai lo na amatanga. Sa va alua lava ma whaafi tauti.
E le ngata I whaafi tā uri o le ngā luenga lava lātou. A o le whaeseesea I fo I o la ngona I le Mesia na valo ia. E whai loa mai ai I tātou uma. E leo na o ni tangata kerisiano se lalolangi. A o lo whaatu mulia fo ia satani I mana au. O tangata e le taritonu ia Yesu keriso. I le vai o le tusi a Luka sa whaitawina. O sala lau ai tala o Yesu. E leo se mea na lea lea mai le matangi. O se tala fatu na whawhau. Mani mafau whaunga whaatangata. A o le tana na tupu mai ngā luenga na whaatino e Yesu keriso. Ma whaasala lau atu I tangata. Na mori mau. Ma vai tino ia. A le vai fam tau si de Luka le tala le ia Yesu. Na fio mai mo I lato o tava vai e seina. Mai le li o le lotu yutaia. O le au vai e seina. O I lato ia lo I fafo atu o le pulenga fale e kalesia. Ma fafo atu o le talitonunga o le fao le tanga yutaia. O I lato manei e au fia I ma e mamai. Ma titiva. O e watu la fo ina masau aina. O I lato tonu ia o lo sa ili e le li e fai ma faola. Peo na valo ia le peo feta o Isaia. Wo yo lunga le nganga o le li. A wawa na whau mai atia ue fola le tala le lei I e mātitiva. Wa wina mai ue wha malo lo I e lo tomomomo. E tā lai le sao le tonga le tāwhianga. Ma I e pupula mata o e tau waso. E tu sao loto I e wha sau aina. A o feta lainga fo I e Yesu. O te lei sau mo e malo lo. Ai mo e mamai. O le tapisa ma le sala lau ai la o le tala ia Yesu I kalilaia. E ma fua ono se mea matautia. Ma se mea o fofongia le fatoa tupu I te tono le ai. E le I faa longo ma va ai mua mua ia I tangata o le ai. O le faa lo longo le o te moni le leo se tangata ola. O le tangata e iloa le lei fo I e te moni. Ma ua lato usi usita ilo na si ufofonga. O se tala na mai le faa moe fo ia I lato na faa lo longo I to tono le sunako. E iai le malo si anga sili atu na ilo te moni. E iai le pule sili atu na ilo satani mana au. O se tala fia fia mo e wa pule sea ma tau tau mia I whainga nganga le anga. A le ata vai e foi le fale o Simona ina wa uru fale ia Yesu. O se fale sa le ai se faa moe moe o na o le mai o lo tau sa ili se tonga fiti. O le tina o le awa Simona fai mai o sa sao le vevela I le tino. Ai na wo atu ia Yesu. O na sala lau ai leo le tala o le faa moe moe fou. O tala o le ola ina o toe faa fo isia le mai ti ngā ina o le tina o le ainga. Le no foanga sa pu mo mo I le vainga faa le tangata. A ua sala lau ma iai se tala fia fia mo I lanto uma. Sa suru faa I atu le fia malolo. O moni ai upo le pese le au ngā sa. Ai ai Yesu I se ainga. O se ainga fia fia. Sa mo ai malau faa fonga I le nei tu la. O le tala le leia Yesu. Na fua mai lava I le soi fua ngalua lo tato li I faola. Sa faa wau mai o tato tu au fa I langi le fo launga. Sa tele le toto masaa. Ma le soi fua sao foina ina ia tupu ma o le tala ingo le tala le lei. Le nei wa tato ai le nei vai tau. I le to e tau faa mtala ina nei yaso. I le malosi o le tele o nganga leanga. O lo feo ai solo ma faa salau watu tala tau faa sei. Ma tala e faa tupu ai le ino I le vao le tasi I le tasi. Ai a tala ua tumu ai nei fale Faamisionare. Wa sala lau tala I le lalolangi. O winga mata ngā I le vao ta maa ma le Afiafi. O le fasio te tangata ma le mulilua. O tala I le vao ta wai o ainga. O na ua pulea le toa tasi mea sina le ainga poto poto. Wa matuata umawhai sa tani e tafi ese le whanau o le atua ma le lalolangi. Wa ia whao ngā ina so se whainga. Ma so se talitonunga. E whātau nuu ai lo na wha moe moe. Ao nai whesili whātupu manatu mo I tātou Samoa ma le au whaafafonga. O ani tu ai ngā tala lo e fia e whaasala lau atu. O iai ea se vaenga o le tala le lei. O lo whailo atu I lo soifua ma so nei ola tautua.
o whaolaina e ase nganga I se tala e te avatu. Pe na o tala e whaatupu ai le vevesi. Samoa ai. Tasi le mea lo fasili mo le pepe o le kirisimasi o le atatu wanga atu e whaamanatu. O le ave o lo wola e whai ma mori mau o le tala leia kirisu. Ina ia tino mai lo tau soi fua ma so uola. Lana misiona whaola. O le ngaluenga na whaavai le alofa. E ta tau na whaasulu atu I loto maanganga o lo I le pongisa. Ina ia tu mama ina tala o le lalolangi e le aise au ngā. A ia salalau atu tala o le ola. Ina ia whaola inai lo ainga. Lo nuu ma le kalesia. Ai mai se si o tātou atu nuu pele I o tātou loto. Ia manu ia tele fe au mga luenga tau whai ui o le nei tau sanga. Ono Yesu. Amen. O la tātou pe pese I le atua. I le pese se lauli masful fitu. Se lauli masful fitu le vi inga o le atua. la tātou wha mawalalo I lumo le tua le tatalo. Tātou wifo ma tatalo I le tua. Le tua silisili e selo mātou tamai wha avavau. O le tua lava lau fio le alofa, ma le alofa muti muti vale. O le nei foi wa mapu ma malo lo mai nisi o lo watu nu I fe au mga luenga o le nei aso. A o le vi inga e foi pea I lagu fio. Wa tali tonu sa lo tolo toilo wanganga
I le taʻitaʻiga o matou tiu te mafaiva o lenei aso. Ua afua ai ona taunuu ma le manuia I lou uaga lelei. E uina iai nisi o I latou, ua afea I whanoanoaga o lenei aso, ona o le malaga le maliu ma le oti. Ae talitonu le aliie, e te leo tulafoina I latou I o auaga lelei. Wa mātou whaafitai lau tala lelei, o e whaatala lelei nai pēa I mātou, ma ua avea ma whaavai o lo mātou atu nu upele o Samoa. O le viinga mawalunga, o no au mea alofa ese o fua I fua mai, o tā leni maa ngawaa o le poto ma le ata mai, mo whaata mao ai ngai nai I mātou uma. Ai mai se I o lau whao ngā ino mātou tangata whaatau wa, I so se tiute wa e tutofi iai lo mātou wola. Mātou whaafitai fo I tamaa, mo lau pui ngā malu isi o mātou atunu o Samoa, o ma whae o na whaasauina I mātou mai mala whale nātua, ma wha mai ese, pe o na awhia ai la mātou fo launga I nisotai. Whaafitai mo lau tuspaia pe o na mātou whaitauina, whai pēr ma whaasino ala mo I mātou, ai mai se le whaamanatu mai pēr o lau whina ngalo, e ao na mātou tausi ma muri tai ai. Whaafetai o na ngaluenga mana lo wanganga pa ia. Whaamalo si au I o mātou tangata whaatau waa, ina yetu mau pēr lo mātou wola whaatua tua I la ufio. Ai siri la mātou whaafetai. O le alofa tele na e whaama I te ai le whaola tanga mo le tangatanga sala. E ala I le maliu ma le toe tu manu malo lo walo pele to tasi. Ina I e toe avatu I mātou le mawhatanga ma whana malau fio. Ina I ua mātou la ngona lo mātou sala mo whaamaoni. O le ia tu maupe I la ufio le vi inga. Le whaamanu ma le whanetanga. E whaavavau lava. Le atuami o tō nue. Wa loa lava na e sila fia o mātou loto vaungata. Wa mātou whaatinonga I ala lo mātou wola au. Wa mātou yoe matautino. Wa le tusa lava lea malau sila. Tele lava ino mātou tusi lima ma whaamua mua lo mātou fia I loa whale tangata. Ai wha ngalo la o fia o le whaapongai o le ola ma le malosi. Taimi fo I whape nei. Te tau ai ona awa vele whaafetai I la o fio. A ua whape nao na mātou whaunga e whaamalia I o mātou loto. I fianga matu ina naunga o le olanga nei. Whaamangalo mai o mātou taitai whale malo. O taitai whale e kale sia. Taitai whale nuu ma taitai o ainga. Te a whai wa se sea mātou whiliwhilinga matonu. E taitai nai lau whanau. Le li e tere nau wao mātou se se. A wa mātou whanau nau atu. Se ia lofa malave ina le ola lau whanau. Whamangalo o mātou waiwainga. Na sausauina I mātou le toto Yesu Keriso lo mātou ali I whaora. Le tuanga lo whae o lau fio lava e maria ai o mātou manao I melelei uma. Whaamanuia malilingi mai au whaamanuia ngai lungo si o mātou atunu o Samoa. Whaamanuia ia I lātou wa whai mataitai o le malo. O nuu mai e kale sia o totonu ainga. Ina iati ia e mata itai manuia tangata uma I lo file mu. Mātou te talo muna I o mātou ta māma tina mātutua. O lo papa au so se tafole nei atunu. Ia maua pea lo lātou mālosi whaafawinga. A wale Tapuaiga. Ma le talo sia ina o le nei atunu. Mātou manatua I lātou uma o lo whātau tolia I mauta malawa. Ai maise o whale mai. Ona o ngase o e sila fia. Ia pai atu iai lo mana wha malolo. O nisi foi o whea ngai ma wha no noanga o no lau walau pa ia. Ia wha maise ma wha whana lo anganga. Mātou te talo mo whana uma o Samoa. Ai maise le sawai no tina matamaita. Ia ngalue pea lo anganga ina ia mawhai. O na malutia matu I tia le ie nei wha fita uri uma. Mātou manatua I lātou le to ese o no le whata mala. Ngalue ina pea le nganga o lau fio. Ai maise ai o le ngaluenga Faamisionare lau e kale sia. Ina ia toi fuata ina le mafau se o langa le lei. Le lie mātou te moni mawina pea le lalolangi vevesi. Le telo le soifua mau o no pule anga sawa ma le tau I masui. Ia lofa lau fio ma whatu puina le file mu. Ina ia maua le fea le fani. Ma le nonofo file mu o lau whanau. Whaamanuia ta maa, ili nei ofisa whaasala lau, ma le nei ngāruenga taua.
Ta wala tuai pea le tala inga o lau fina ngalo. Ina ia maua ni a nganga se tele mo lo malo. Se teimia malo lo watunu. Alo fongia so matu malo si fa fowi. A wale fa wawina o fe au mangalu enga fai ule nei vaias. O ni si o matu tatalo. Fa tasi e matatalo le leo i loto taito tasi. Ia faya pea lo fina ngalo. A walava sa matu fa tawana watu. Ale manuia ma le file mua la ufia o le atua le tama. Le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mato li ima lo mato faul. Le mafutanga fai pea ma lo lava nganga poia. Tu mau mai le lungo Samoa ma lau whana u whatua tua i le lalolangi. Nei maso uma e o i le whaavavau lava. Amen.
Girl, just let me be there for you anytime. It's so fine. For you, I done the longest line. It's so fine. I got my coat and wine. What's up, my baby? Mama, show my mind. Red bad man, I got 29. I'll be your sunshine, my girl. Just let me be there for you anytime. It's so fine. For you, I done the longest line. It's so fine. I got my coat and wine. What's up, my baby? Mama, show my mind. Red bad man, I got 29. I'll be your sunshine this time. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Gentlemen. It's that time of year again. Kool-Aid man, you ready for Christmas? Oh yeah. Tātou Tapuaiga o le nei Afiafi. Ia o le faua whaalolongo le tātou tunu, ma leo whaatuatua i le upu fola le atua e ala na au na lewa nga le Afiafi whaaleo le ngang whaafteitele le sunga le whawhengainga. Le sunga pēteia le avai ma le ka le sia e whakasai whangalii mo le tāpenaina le leo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi. Ma lo tāpena whaaftai sa ili. Ma lo mo talo si ai o tātou whiau ma marolongo le nei Afiafi. E le ngata fo ilea a o le aso fou o lo malu mai mo na whiau mo na ngā luenga. Ma lo mo le whiau fola, whiau whale nganga, tau matau ai pea, malu ilu ai pea, ia loto ma fina ngalo le au whaatua i le tua. E ala i le la unga mātango fia, tā penanga i le ne Afiafi. Whaafo i pele mau le sunga le whawhengainga, mau whale nganga, ia wālawa le tautua ino ngā luenga le tua, ia maua fo ilo soifua māloloina, ia wa ia anga va ese ia watofia ia i soifua le nei vai tau manuia foi le Tapuaiga ia male soifua le lei le faltua ia wala vale lango i pea i le feau mana ngā luenga le tua whaaftai leo tele o le kalesia e whakasa i whangali me ona maunga tele se i o longa maunga iti ia se i o lava nei tātou whanau ia mo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi whamaro lava whaaftai i le pūlenga o le au whaipese, au ofisa, ia whapea fwele au asafo mo le leita pena o vi inga o le atua mo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi i le li i le ngā luenga o le nei Afiafi whaaftai mo le tautua i le tala le leia le li e ala i le tātou whainga lotu. Ia whamalo fo i le Tapuaiga le sunga le toi ina, le sunga ia le samo le whaltua, ia whapea fo i le nofo a whawhengainga ma whaltua, ia i e kāle sia o le tātou pūlenga o lo o whengai ma le tātou whainga lotu o le nei fo i Afiafi whamalo lava whaaftai i ngā luenga le lei ala i Tapuaiga i le atua. A o le mai mo mai tātou tunu i tātou whaasisilanga, ma whaasalanga whalau i tele, le ngata fo i lea, ia o whamanuianga o mawhai o na maua le tātou polkalame le nei vaenga o le Afiafi. Pasisilanga me le kalesia whapotopotonga Christian Samoa i potasi i whale alili. Ai mātou tele ia sā mautufia le vaina momo i ai le tui atua i mulinu uma se pola taemo. E mua na mātou whapoi la au tū i vanu. Iau pa ia mau sā, a wao lele ua papai ti e iulupanga. Wa anto foi ti o le tautianga. E tū foi le lilifa o vanu masolia si upapa. Ai sila tau loa e whaingata mongatula. O ali sili matapunu ua vai whanua. E popo e foi o tapu ele. A wao ea se tufunga faufale whaafia mae. Na te toi ulu matala wina le maota o Samoa. Wa umo na to fuli e tua awa mvai. O na manatu lea, a whaia lulu le aveo. Wa sale pisa, sale pao, e na ona pati mapopo. O vai yo manatu wai. O le a lea toi tai lia tu la whana. A wau pa ia sau ngata Samoa. I le papa le ngae o tupu matamali
Whaapea le whala le se e o whale o polu o tō whinga. Tulou lava. Ai wha ete whi mali e fo iso mātou le anto toa. E mana tua whaapitoa ai le Tapuaiga i lau fionga i le taitei fono. Whaapea le lau le fono tele le kalesia whaapotopotonga Congregational Samoa mau tō whaletua. Lau fionga i le taitei fono, whaapea le lau a fono le komiti o tamao le kalesia mau tō whaletua. Sunga i toi ina mau tō whaletua. E le ngano fo i le Tapuaiga i nei o tātou tamā matina pensione se tulou. O e ua mapuane mai le ngasaina o le ngasu o le tai au. A wale tala lele ya ke wiso. Aya i le au whainga luenga whauina o le tala lele ma o tau whaletua. I so se fata whaitaulanga i Samoa nei matunu e mamau. Se anoa lau te talo, po wangoto unga i le masa o whainga tāne fo launga i whiau matiute. Wala ese foi o lo ma au alofa. A o asamo le nei au loto mātitima. Mo le tau watia e wana whiau. Ma tauti te talo. Ia tau iatu e le atua o manuia. Ia tele lama. Tama whana au e poutasi i Samoa nei ma le lalonang tele. Na yo mātou tau a inga o paolo mangafa mātou te maluai. O wau foi mai e tātou te masani. E le ngalo lava oi. E whape whea na mātou wholo mole ina seitu lou wanga lele. E le lama mātou upu. Tau whaalala nuai lo wanga lele mai. A o le loto e tamu sua i le whaafitai. O le ale au nanga, o le a foi le vala uina. Mātou te talo i e iei manuia o le atua. E whātu loa tu lama. Ai o le a vea foi le nei avanoa. Mātou te whaailoa tuai ma le whaalolo tele. Wa awha e tasi se fina ngalo o mātou mātua whaaleanganga. Whapea le nei au lotu. Le a fio lava leo o le isao. I le suai o le tuatanga loa. O le sao whetalai. A fio me le sea o le sao o waluma. A fifio lo lau soli. A o le mamalu ya lufi ma le taulau niu. Ina ia whaulu whale ina ma whapa ia ina loa lo tātou malu Tapuai. O lea mātou te wala ua tuai, ina ia awhifio mai, so mai, ma liu mai matala mai a ao. Tātou te wha uma whaatasi le nei whiau. Ai meiso le wha ofo i le atua le nei whainga taulanga. Ina ia whaimona vi inga e whaavavau. O lona polkalame e whaapea. O le ata oto atu lava ia inga lotu fuafuanga le lei matala whea ngai. E wheloa iai ma a inga o wo foi mai maasani. E peo tātou tū manga e maseni ai, whātua, a o aso whapito nei. Aso tofia so luas fulua te semalu o lua. Ta lolo o le itulai ono i le tai au. O le itulai tolu le Afiafi, po siva. Aso whareile so luas fultolo te semalu o lua, le itulai malu le tai au. Wha mawina lo ma au ma le angalelei. O le itulai se fulu le tai au, sa uninga whapito le whapa ieina o le manu. Le itulai se fulu lua, tau mafutanga. La fa se fulu ma le lua, fa lo longa masani ma fa to fa. Langi ma maia, a o soi fualele, mo foi so mato malosi. Tatou te au li ai le aso, manu e tele le Christmas ma le tau sang fou. Fa aftai sa unia Reverend le tone, ma Carol Palala Willi, au lotu e whakasa, po tasi fale alili. Fasile silanga. Tulona Samoa, i opa ia mau mamalu, o pa ia o le tala lelei. O mamalu wha le malo, e pui e mamalu wha le anga nuu, tulou lawa. Ao le nei wha sile silanga, e wha sino tonu i tama wha nau, o le awhio anga o whenga, o ngā lulua i le ngā luenga pa ia le atua, le fio i le ainga sa ngau i whale ai, lo lua tō lua whata ma maulolo, le wangana i tūla whale ma upu ia te oe tu sa mau. Ta oto ia vaenga e lua, ua iai le nuu. A o tama whanau uma a whenga i le ngā luenga le atua, e tālo sanga atu i le ava ma le wha alo, o le a whaiala tātou whailoa inga i a whenga, i le maota o le ngā luenga i le whakasa, i le aso se furu ma le whao te sema, i le itulai iwa i le tai au. Ona o se mata uputa ua tele, e fia maua aiso o tau finangalo. Talo sia i le alofa o le atua, tai tailo o tau soifua i le nei aso tau poina, soifua, sa inea nei whasili silanga, o tama whanau o whenga i le ngā ruenga le atua. Whamanuianga o le atoanga o le luas putasi tausanga o la sanga wha mausili.
Vi whaia e o mātou loto manganga a alivi inga e fo i le tamau le langi. Mwhai o e le afine se uso a se tua whawhine. Ia i mātou le aso le nei wa atoa iai lo lua sepultasi o tau sanga. O te talo o mātua e meise si au tina matua ia la sanga. Fo ai pea e le atua nisi tau sanga se tele. E whaupopo i aso lo soifua ma lo langa tau iwi. Mo se lumana i manuia oe e meise si au ainga. O lo tāpua i atu. A o e iai a o onga. Teine le lei ma ustai ma tō anga i te talo i le atua. O le ona le mana o malawa. Alo whaanga mai si au tina matua ia la sanga. O mātua pele. Ona iau ainga o malawa i Samoa nei. A tunu e mamau. Ai whasi sili e alo whaanga mai iau mātua whale nganga. Ia au kuso ma to whai whalua tau mate. Happy 21st birthday to my beautiful sister. On this special day, I wish all the very best, wishing you love, success and happiness in your life. And I wish you have a lifetime smile, more birthdays to come. I love you. I hope your special day will bring you a lot of happiness, love and fun. Stay safe and take care always. Happy birthday, La Sanga Faamosili. Love from your big brother. Whamanuianga o le atoanga o le luas putasi tausanga o la sanga Faamausili. Vi whaia e o mātou loto manganga a alivi inga e fo i le tamau le langi. Mwhai o e le afine se uso a se tua whawhine. Ia i mātou le aso le nei wa atoa iai lo luas putasi o tausanga. O te talo o mātua e meise si au tina matua ia la sanga. Fo ai pea e le atua nisi tausanga se tele. E whaupopo i aso lo soifua ma lo langa tau iwi. Mo se lumana i manuia oe e meise si au ainga. O lo tāpua i atu. A o e iai a o onga. Teine le lei ma ustai ma tō anga i te talo i le atua. O le ona le mana o malawa. Alo whaanga mai si au tina matua ia la sanga. O mātua pele. Ona iau ainga o malawa i Samoa nei. A tunu e mamau. Ai whasi sili e alo whaanga mai iau mātua whale nganga. Ia au kuso ma to whai whalua tau mate. Happy 21st birthday to my beautiful sister. On this special day, I wish all the very best, wishing you love, success and happiness in your life. And I wish you have a lifetime smile, more birthdays to come. I love you. I hope your special day will bring you a lot of happiness, love and fun. Stay safe and take care always. Happy birthday, La Sanga Faamosili. Love from your big brother. Ia o le toe tali mai le tātou por kalame o nai whaasisilanga ia ma ua le tātou por kalame nei foi vaenga le Afiafi ia le ngata foi lea o nai whaamanuianga na au nanga na le tātou e kālesia o mwhai foi na maua le tātou por kalame au nanga na le EFKS TV whaasaralaunga whaasisilanga ia whapea whaamanuianga o sa whanau ma sa soifua whaasaralaunga le maliu ia matulanga whapea na tautua lea lau EFKS TV a whe mai tātou talanoa i vaenga ia mo lo si la fia ia manatu foi o lava no le e fa manuia tua ia sa soifua i lato uma lava ia wa ulia mai le so sa soifua mai ai ia sang fa manuia le tua i le atoanga o le sa soifua po le ale fa i tau sanga ia sanga tulu i le tua le soifua ma le ola fa tele ni siaso ia wa lava o nanga matiu te o fenga ai i le ainga o le nuu o le kalesia ma le malo manuia tele o tau sa soifua i le aso fa moe foi o le aso fa moenga ia au mai lava le tua ia ma fa manu atu lau por kalame o le Suluaulama ia fa ma fa foi ia la to wa fea ile maliu male oti ia po a foi inisiala fa no noanga ia fa ma fa na pele nganga o le tua ia tu o to te fa tu titi ele tu una o to le tua fa mo le li ia e to ia lona malama malon taia e toi mawai lo to file mu ma fau o le loto ma le nganga ai manuia o to o lo mawai fa no anga le nei vai tau fa solongo le tatou por kalame le nei Afiafi o le tale fitu le tatou Samoa tau longolongo ia o le tale vai fanua mai le ala fitu mai New Zealand a maia ia ona soso ai foi le o le fa poponga le tatou por kalame le kirisi masi i lo ainga le o te pena mai ai le EFKS le sunga le toina ia misi palauni ma le faletua ma le kalesia
ia le uta pena mai ia mo le tātou por kalame o le kirisimasi lo ainga ka le sia e whakasa ke tsemane. A maea, ia ona so ele ma le tātou por kalame na alwa ili rata pona. Ia a maea, ia ona maea le ato pona o le tātou por kalame o le Tat Pacific Show, mai le ala tafitu, le TV Australia. A maea, ia ona wha fonga foi le mai mo le tātou watunu i se ata tifanga wa tāpena iei lau whakasa TV nei foi po lango i le tātou whale o loa le PSL mantuane PSL i au whataunga nei vai tau le kirisimasi tele le o loa na iei Afiafi le tātou whale o loa tau foi na e si la fia i le whakasa TV te langona foi e maua se whamalo si au moe i sau whataunga i fia whai a Afiafi i le tātou whale o loa le leo le PSL lango i tātou wata tifanga ia mo sau whaataunga o le nei vai aso ia e whaaftei tele le mai malo le tātou atunu ngā lulue i le nei fo iaso manato le si uile le tātou prokalame le nei Afiafi ia o ato e whaasaunga le nei Afiafi ma toi whiau tau tuanawa leo fusanga le mu ina nei toi whaalawa le veina fo ia whiau mga luenga o lo whenga isi o tātou atunu ia o maile nganga o le atua pe a malolo le nei Afiafi ia tātou malolo fo ia alofa mailo na nga lelei malo na alofa ia maua se tātou malolo nga lelei ia mai se malo se fou o le fou ma whaunga fou ia wafo il tātou tapena atu mo le afa o le vai aso i le aso atai au i le aso lulu ai o le nei taimi ia malo mai mo mai tātou por kalame toi wha leo lava le ngang whaaftai tātou langolanga o tū ia mo le langolanga uina o le tātou por kalame o le mtanga aluenga pisnisi ala manua maleipa o le whale o loa le so esi ia ma le papa instant koko Samoa o le hit free Samoa National Lotto whaai wai tātou por kalame tātou toi wheloa il te minei atai au ai whaatou whaina manuia tele whaasausaunga o le ne Afiafi. Fatala fatsa moelo faso sanga le netu la le aso o fol tema tato se masani lo Samoa National Hit 3 na se numero se lau male luande lau tlo li malon malo so mai wasa ki no tato ma o fanga solo se ki no tato ma tato famna to masani ava no mfaina eta alo mai ai masa ili mai so lucky ava no mo mole straight tolo numero se sao, box, tolo numero laki so se fatu langaina, front pair, lua numero se sao le pito i luma, back pair, numero se sao lua le pito i tua, le lucky one, numero e tasi le pito i luma, ma le combo, o numero laki e tolo i so se fatu langaina, e au fia i male straight. Ele nau mai ana seki ina tātou maa, pasau nif se peni mas pepe wha mau ina i tātou numero laki manu ele mati. Tato numero more than numero tolu. Our first winning number is number 3. Our second winning number is number 8. Tato numero la nalua o le numero valu. And our third winning number is number 6. Wal tato numero muli muli o le numero 1. Toi whaafonga mea numero laki nei, numero tolu, numero valu, ma le numero 1. Tolu valu 1. Ele nasa mo lo se ile na ile yaso tuli tamle aso tayao mani telefo fo angot to faso ifo.